Hello belok, juju bekkunore, arokko nuo video lone ecche toma idu lungongi. Te ecche ei video bo onek dol odo jar, ikko Alphaloni upcoming gaan ejer. Te se ganno tumi hojoni no sogoi hamakkai sei paribagoi. Te ganno hobot release obo sini bekkani hom mui. Te video bo suru guri sale video bo honna honna agon siniyo sebong. Te ei Alphaloni ganno je channel-o release obo, se channel-o nangan olode Cynthia's Production YouTube channel-ot. Te ei Alphaloni gannot ami casting-ot dibonge ole Karjon Chakmare ar Sukiti Chakmare. Sukiti Chakma tar Biju lokkeyo balukko dol dol gan nigillon. Eja gorong ei ganno aro dol obo. Te ei gannor choreography ar tune dede ole Priyankar Chakma, te direction dede ole Jamesh Chakma. Te se loge ganno singer elakke ole Tupon Chakma ar Devika Chakma, te ganno lyrics ani likkide ole Monika Chakma. Te ei Alphaloni gannot videography gocchede ole Mrinal Chakma. Ganno teaser an onek dol oye, ganno onek dol obo aja gorong. Te tumi juni ebo song ganno teaser an sei no thago, description ot pei jabagoi tara link an, hamakkai check out gocchogoi. Te dega obong arekko video t, bekkunore juju.